Hadratin Ustaz Fatihah tiga trok sapo kepada mak teuh, kepada ureueng chik teuh, gurèe-gurèe teuh mandum nyang ka menghadap Allah dan Allah beri keampunan, kemuliaan dunia dan akhirat. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafatil anbiya wal mursalin wa alihim wa sahbihim wa ila arwahi sahibi tariqati wa ahli silsilati. Wa ila arwahi walidina wa ajdadina wa muallimina wa abaina wa ummahatina. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula memberi sedekah bagi segala mereka yang mempunyai kebajikan dan yang muhtaj, yang lebih berhajat, terutama daripada yang lain. Geutanyoe lam udép, na buet nyang memang buet kebaikan nyan kadang-kadang tapeubuet nyan ngon harta. Na buet kebaikan nyang tapeubuet nyan ngon teunaga. Taék umrah nyan kebaikan, pakèk teunaga, pakèk harta. Ha, si pakèk teunaga toh. Kana makon, ilakèe péng teuh taék pesawat. Ilakèe dirham teuh taék Tanah Suci. Di nyan kebaikan nyang harôh tapeubuet pakèk péng dan pakèk teunaga. Na buet nyang memang kebaikan nyan pakèk teunaga mantong, hana pakèk péng, seumayang. Nah, hana pakèk péng jih, pakèk teunaga mantong. Na buet nyang kebaikan hana pakèk teunaga, pakèk péng sagai, seudeukah. Jadi, ka hana dek dak mata lu nyang penting na. Ka? Jadi hana payah pakèk teunaga, pakèk péng mantong. Sunat bagi geutanyoe umat Nabi Muhammad, tameuseudeukah, memberi segala mereka yang mempunyai kebajikan. Sunat tameuseudeukah. Pertama, meuseudeukah sunat lé huköm jih. Jok seudeukah keu gob, jok keu Bang Khalil, jok keu Teungku. Toh, nan, nan, ka tuwoe. Ah, Mujib ka tuwoe. Itu tak kana nampak ah. Ah, bi seudeukah sunat keu ureueng. Tapi keu ureueng nyang mempunyai kebajikan, leubeh göt. Lam hai nyoe keu ureueng nyang na geuseumayang. Maka jih tausahakan, lam udép nyoe, beuleu tabantu ureueng na seumayang ngon ureueng hana seumayang. Ureueng hana seumayang tabantu cit, hana beuleu meuseudeukah. Aneuk nyan haji seumayang kan. Tajok sibreueh. Beu, tapi haji hana péng ngon koh boh aneuk nyan. Peugah bak tanyoe nyan hana koh boh teuh, panyang boh-boh. Jok cit. Tapi bèk brôk akai nyan, ulèe koh boh aneuk miet ka peugah lom keu hana keu jok péng ah. Boh-boh aneuk keubanyang. Awai koh boh kan pakai péng, inoe pakai ya? Padum tu koh boh nyoe? Tu. Ya, tu. Mada pre nyang ramé-ramé kan pre. Dah ada pre, keupanyang boh-boh. Kan bulèh. Ha? Ha. Jadi, leubeh gèt tabi seudeukah keu ureueng nyang na keubajikan. Dan nyang muhtaj, terutama daripada nyang laén, muhtaj peureulèe ya. Ikheun lé gob, "Bang, leubeh mudah péng hai batu anu ni di pesantren. Hai udah kitab. Kan peureulèe kan?" Nah, leubeh bah, Bang. Beutôi-beutôi nyang peugah nyoe, dan leubeh péng 200, nak jak Banda Aceh, nak cék mata, tapi nak cék tuléng bah. Jadi beutôi peugah, jadi péng utang 200. Nyoe ladôm bukan teuh peugah, dah ai meusurat, surat ya rujuk, rujuk Banda Aceh hana péng. Padahai kon na, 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 na pompa. Na, na pompa, daripada ureueng piôh peugah. Rujuk. Ha? Nah. Ka rujuk Banda Aceh ureueng nyan. Dah harôh beurangkat nilai Jumat bang. Ikei kon sampai dari Banda Aceh geutiek keunoe ka lakèe péng. Meureumpok idéh bak seumeubeuet. Iya, benar. Meureumpok seumeubeuet. Peugah ilôn, "Oh, mak, bukan cara, bukan mana boleh aku lakèe bak droeneuh. Nyoe harôh kubalek. Lheueh Jumat laju pih aku balek u Banda Aceh, harôh jok peue sakét ulèe lôn." Ah, peugah sakét tu. Dadak. Dadak dah, dah tu'oh dia, kadang nyoe, kadang kon pih. Mangguai lôn. Nyang keuh ho nyang kujak hana péng, anu mi pih harôh ku. Kubah hana mandi, kubah inoe dua uroe. Hana péng beutôi-beutôi nyan. Lé péng 150 ribèe, tukoe moto 50. Dia sapu laén, ubah rumoh 50. Duit péng 150. Weh, keh na péng. Keu hana peue nunggu, nunggu ju niat eu juga dan na péng babak wayang. Siap tapau. Masa jeuem paksa bacut, sanggup kon ta, mahom bi. Kuwoe lôn, kuwoe keu nyan, kuwoe lôn nyoe dah. Nyoe bi that lagèe deh. Payah tawoe keudeh, talakèe bang je je aneuk. Tawoe keudeh. Kujak honda lôn ikeue, geujak honda nyang likot. Di gara Jumat lom. Kadang gara di lôn kuwoe ya, teumbui po blah. Tu kena itu kata. Leleng Jumat. Ha, leleng Jumat dah. Kena Jumat tu perleng. Aku kek papat pempeng satu. Iba lagi tu kapak. Hai kamu darah tu, tu ji. Kadang nyoe pi, kadang kon, sang bukon. Yakin bukon. Yakin bukon lagi. Yakin bukon. Maka hang kuah beuraleh. Buet-buet karu lampak, ah. Bèk pikiran teungku kriet that teungku. Tu peugah-peugah tu di sini. Kadang geucok beureukat. Ha? Geucok beureukat nang deuk beurok, ha, geucok beureukat, Pak. Penyang kadang. Oh, hai paléng kali sapa dengan. Biok tu. Hai, cok keularoe bos hai, buat ya. Jok kupi, buat pajeri, cok kupi ni, cok kupi. Ha, empat, dua, dua ke dia. Dia tak yuk. Kuliah tu. Ka. Jadi sama dengan yang kemenangan tajuk sedekah keu ureueng nyang leubeh hajat dan ureueng saleh leubeh göt daripada ini, hingga daripada keluarga yang sekampung dengan dia sekalipun. Dah. Tabandeng keluarga dengan ureueng saleh, soe göt tajuk sedekah, nyoe göt keu ureueng saleh. Keluarga tu nyan, biar nama ya. Jak beuet pita aja. Antum tapi geupingat tengok kami, ka trok jakeuet ka bicek lôn beuh. Cakap tu, Pak. Ya kan? Ada bi beuragam ka panen nyan bèk tuwoe keu keucék keu. Adoe ma keu, ureueng jak gulam jeunadah keu. Payang-payang laju haba. Ureueng kampung gaya cit. Jadi sama dengan lebih baik bersedekah kepada orang yang berhajat daripada keluarga. Untuk bab ini dulu. Untuk bab standar, hana gasien-gasien tahom di saban ekonomi nyoe lebih baik keluarga. Untuk bab nyoe daripada keluarga, untuk bab nyoe daripada ureueng gampông, leubeh gét tameuseudekah keu ureueng nyang na seumayang. Makajih tausahakan, tabi kupi-kupi bak keudè, tausahakan leubeh le pahala keu ureueng nyang na seumayang. Mugreb itu keudè jih dalam keudroe, honda i luwa. Peugah bak tanyoe pat tunong mugreb. Itu muji. Mak, honda wane mak kah? Ka awak nyoe meh. Ka awak nyoe meh, dalam di keudroe. Jumat iduek nyang keudroe. Igob bak penting lima ayat Jumat, jak ureueng blang Jumat, jikon, ilok blang. Dia peugah, "Kau buka ada pintu surau tu ke?" Tu benar tu. Tu, ya. Sedekah. Dan memberi sedekah di dalam masa yang lebih seperti hari Jumat dan pada bulan Ramadan, istimewa pula 10 hari yang akhir, daripadanya terafdal memberi sedekah pada tempat yang mulia seperti Mekah dan Madinah. Mekah dan Madinah, istimewa pula di Masjidil Haram. Ka. Beh le pahala taduem uroe gohlom tameuseudekah bak Madinah. Berarti uroe gét meuseudeukah, uroe ban tujoh uroe gét meuseudeukah. Cuma di antara tujoh nyan nyang paleng gét lom uroe Jumat. Ka, buleuen nyang paleng buleuen gét mandum seudeukah. Cuma di antara sekian buleuen nyang paleng gét buleuen suci Ramadhan. Nyoe meuganda-ganda pahala. Maka jih tanyoe watèe lam buleuen suci Ramadhan, watèe na gob pakat buka puasa meusigoe, tapi taundang ureueng-ureueng buka puasa u rumoh dum droe meusigoe. Hana le taundang meunam droe, meulimong droe. Le that pahala. Leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan nyang 10 hari terakhir. Nyang geujadi Mekah, singoh ureueng droe nyang ka neujak Mekah Mukarramah Madinatul Munawwarah, bak 10 terakhir nyoe meurumpah-rumpah ureueng seumayang. Ha, tapajoh makanan buka puasa sideh leubeh barang. Nyan di Mekah, watèe seudeukah lé ureueng nyang seudeukah, ijih beurangkapeue laju, ie cuba ikheun deh. Imè plôk-plôk laju bang, teutrimoh imè dua boh keudroe, ilat inoe teutrimoh. Imè plôk-plôk, kap u bubuet nyan, ie jahé nyan. Cuba, ada basa tanyoe, ie jahé, anggap na'am tanyoe. Kan karena nanggroe gersang kan untuk kerongkongan. Kerongkongan. Ie jahé mirah bang. Ijok pluek nyan srap ileung halal juga katanya. Biji, biji tak usah tanya. Talakée lom biji lom-lom cit. Ya ureueng seudeukah ka ureueng peudeh-peudeh, seperti toke-toke rayeuk bak geutanyoe dum, ya toke-toke seperti cok-cok, boh-boh. Seperti ya tuk péng awai lah banda tu. Ya, boh rayeuk ya. Kan seperti preh tulak 20 beulai, koh limong tulak 25 koh. Koh beu agak 10 koh. Hana meujiwa lima. Tulak watèe 10 seudeukah na rayeuk, berarti ka awak cok boh rayeuk, ha. Ya, awak cok boh beu, 20 tulak. 25. Nah, jinoe kali puluh. Ha. Kah. Jadi, eh? Ya, jadi berapa dia kalau tayang, kalau tayang. Aduh, habis pempeng ni, kalau tayang, kalau tayang. Ah, itu tadi. Saya juga kaki tu. Kaki tu. Jadi kalau tayang juga. Yang blok nan mun rugat yang pap mai kan buat. Kah. Jadi, di Arab nyan, bang, nyang keuh meunyoe bak 10 nyan, geupeugah lé ureueng peugah, nyan leubeh kental, leubeh ureueng meuseudeukah meuludak lom. Karena mandum meuseudeukah. Ibla i jih ju sama i apa meuseudeukah tanyoe kan? Ié boh geulima nyang keunan, meuseu bak tanyoe. Ié boh geulima, boh ureueng kampung, ié jus pita, nyang kon, ié peusapat, ié ureueng keranjang tu. Nanti ijok ju, ijok, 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 man madu ijok. Nah, habis nyan, ijok ju lom tu. Cai ju ijok tah keudroe, tah sagai tinggai. Nyan seudeukah kan? Péng keu awak jih geuseudeukah keu ureueng sampôh Masjidil Haram. Keu teuh, seudeukah lah. Keu ureueng nyang sampôh Masjidil Haram nyang meulakée nyan kan? Nyan péng tu. Hai ka lom, meusti si ureueng sampôh ju. Ha, bagi. Ha, ureueng sampôh seumeujid, ureueng sampôh Quran, ureueng sampôh nyan, jih sabab na label droe ju warna, warna bajèe droe ju. Jurusan droe. Jurusan droe. Toh, peugléh silop ngon tu, kok hujan di dalam. Jadi ureueng geusut péng geubagi gitu. Khusus awak nyan jak keunan, tengok pion dia jak ke mana tu. Ayo bajèe putéh. Ayo tu bajèe ya. Bajèe putéh, bajèe murah. Cak dia tetap bawa yang itu haram kau. Dia tu macam putih. Padahal Indonesia lom. Sikut suak nyan weh, bajèe di dalam Masjidil Haram. Jadi awak nyan, di nama kana ureueng bagi péng ka iplueng keunan. Hai nampak tu tepom tu. Kan ka iplueng keunan. Nah, jadi lam buleuen puasa dan berkah bak 10 Ramadan, nyoe leubeh afdal. Inoe di Aceh beulaku nyan tapeubuet kebaikan. Sedekah itu tidak akan mengurangi hartamu, tapi memberkati hartamu dan membanyakkan hartamu. Nyang ka buet, ha, bri harta deungon sedekah. Kah. Dan 10 hari yang awal daripada bulan Zulhijjah dan daripada kedua hari raya. Dua hari raya gèt lam sedekah. Nyang keujeuet u Aceh kalian teungku di blang. Mandum-mandum aneuk miet tajak u rumoh uroe raya geujok péng lé po rumoh keu aneuk miet. Karena pakon, tanyoe, biarpun tanyoe hana tateupeue lé uroe nyoe, jameun kon ka geutanam keubaikan nyan lé gurèe-gurèe teuh jameun bak mak tanyoe, tajak aneuk miet u rumoh jok seudeukah. Nyang geujak aneuk miet uroe raya mandum jok péng. Lôn jak bak rumoh droeneuh, neujok cit péng keu aneuk lôn beu. Padahai pakon, teutalok asal usul bahwa keubaikan nyan geupeuduek lé Tuhan bak uroe raya buleuen seudeukah. Makanya geukheun aneuk miet jok seudeukah uroe raya. Nyang buleuen nyan. Lam uroe raya, uroe raya geutam seudeukah. Nyan tahu nyan meunan geupeurunoe lé gurèe geuh. Peue na uroe raya phon, uroe raya keudua hana? Hana. Nanti uroe raya aju. Uroe raya phon, seurama nyang mantong kira uroe raya. Dan lheueh uroe raya hana lé mudah-mudahan meunan. Eunteuk keutiga ngon kau wit nyang meuseupeurak. Meunyoe roh malam nyoe uroe raya atau uroe raya geumè, tajok seudeukah kon. Toh yue watèe mata nyan, tapi adat teuh kon, ureueng jameun kan geupeutakan lagèe nyan. Teuh deungon tapeue ureueng. Jadi ureueng jameun geuteupeue nyan. Makanya tahu ureueng jameun pun beutôi. Nyang beda kira hana beutôi, tapeugah manéh ureueng jameun kan dia pun tapeue kon. Kira keu adat. Kira keu adat kon. Kan keu adat. Keu adat keu ureueng Aceh kira. Ha, nyan adat nyang buat Teungku Syekh je, Teungku Syekh Pangwai, Syekh peue nyang keureuja bak adat dia. Oh, Syekh Nanggroe Meureudu. Ha, Syekh Nanggroe Meureudu. Nyoe ka, nyoe cit memang kebaikan uroe raya. Nyoe budak. Geupeubuet lé ureueng Aceh kebaikan uroe raya. Uroe Zulhijjah ni biasa je adat. Biasa. Biasa je adat. Jeuet cit ka peubiasa jeuet ka adat. Ka. Dan demikian lagi, terafdal memberi sedekah pada tempat yang mulia seperti Makkah dan Madinah. Leubeh mulia tabri seudeukah di Mekah dan di Madinah. Makanya ureueng teuh hana teuntu até geujak bri seudeukah keu geutanyoe. Hana teuntu até geujak bri seudeukah keu ureueng nanggroe Mekah. Dan paket idéh, paket buka puasa bersama, sidroe nyang tanggong 100 boh paket. Jak lé bak panitia seumeujid, nak seragam. Jago droe keunan teuh, labu seumeujid. Ya, dia mana kah nak seragam. Ladôm geubungkôh judeueng ladôm, ladôm mihun, ladôm kuah. Watèe buka kah na saban. Jadi saban sama jadi. Jadi paket, saboh paket saban, makanan kering ladôm han labu ambat. Berarti jok péng ni. Kon dak ama, mungkin jok péng beuseukat ipeugöt paket nyang saban. Seragam tu. Berarti meunoe, nyoe paket saboh, saboh rial tu mandum. Ah, mandum laju. Makanya dia hana meuseumah makanan laén. Hana ban tapleuh ka kuah piek sidroe. Aduh, ka kuah udeueng. Hana, saban mandum. Hana mau badé, hana boh iték masin lah. Hana, saban mandum. Gob seragam mantong ka, seudeukah mantong ka seragam. Tahu hana dia. Cukup kreueh batèe nanggroe Arab bang tadi. Nyang kon gunong ranoe ikrok. Gunong tu saboh. Ikrok ranoe, ikrok ranoe ipinah teungoh. Ipinah teungoh ipruh, ranoe ipruh, ranoe ipruh, ranoe. Ni semen laju. Semen motor ayo. Brrr, semen. Brrr, semen. Aji jak-jak ayo ranoe. Jadi hareuet lé rayong keunoe. Lagèe trong. Ka lagèe trong, karena kreueh that batèe mandum. Meunyoe watèe hase tapeugah nyan bang i. Ban takrok ranoe, takrok ranoe, tinggai teungoh lusa-lusa lulung jeueng kami. Nanggroe leumiek deh. Ya kan? Nanggroe leumiek. Nanggroe Arab, nanggroe kreueh. Makanya awak Arab hana gaséh sayang geutanyoe ngon Mesir. Peugah hai bi tamong, kai peugah hai bi tamong, tanyoe nyang kon bajèe murah keunan lam seumeujid tajak aja nyoe bajèe. Itiep tu. Itiep jak cok keunan bajèe roh tu. Itarék luwa. Itarék keunoe. Kon pasai. Kreueh awak Arab nyan. Itarék teuh bang i, hana tamong-tamong. Kali peugah hai bi seumayang, tarék, tarék, dah pasal ni jalan, jalan, hai bi seumayang, jalan. Dia kata, "Allahu Akbar." Ni tak seumayang, icok, tah, tah, icok, setelop di bab plueng. Mahan tak dia. Kaya dia, paspor ini, peng dia, peng. Jadi, hana peureulèe pinah ureueng. Hana peureulèe pinah ureueng. Betul, bro. Itu kaina ada buruk dah. Kali peugah tarék. Ha? Berapa? Kan ipreh teungoh dah seumayang. Ipreh hai seumayang, kau jalan maju gitu. Jadi peugah hanjeuet, dah seumayang. Ah, mi tayo kan tapreh lé teh seumayang lé. Ya, awak arah lé preh-preh seumayang. Icok ji 40 ju kuning. 40 kuning ka. Puta dah. Amon. Amon. Nyang igoe pakai. Nyang ada di Allah Akbar. Hui. Iplueng ju batèe ya rupah tadi ya peuduek ju kuning dah. Ihu dah ju. Ihu dah ju. Tengok kan, bah, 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 seumayang ni. Ayah, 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 taruli. Bagaimana pateh peugah haji, tetap le pelaku. Tetap pelaku tu. Aturan. Nyang keu inan igoe ni. Aturan kuat. Pertama, meunyoe kon dipeugah macet. Macet. Karena kalau rumah ribuan orang lalu lalang di jalan, ya memang tayang memang tempat mulia yang penting. Tapi hanjeuet seumayang inan, jadi ada ureueng dua. Kalau bak tepi nyang dua, di dua Masjidil Haram, pula. Nyoe bi taseumayang ni, hai tengah bi seumayang bak jalan, ya, seumayang. Meuteun kau pergi ikut. Kenapa ureueng tengah jalan? Macet. Nah. Berarti jak seumayang bak ureueng tawaf tu. Nah, ureueng tawaf, bak jalan nam tu. Istilah seumayang dah kai. Tapi hana ku hai po tu. Mana urusan po kan? Kecuali urusan kriminal lain. Itu dia awalnya. Meuribai ureueng teungoh geujak ka meudesi dong keudroe. Ureueng ka meuribai teungoh geujak seumiji jih dong keudroe keu seumiji keunoe. Inoe seumiji, inoe seumiji. Ureueng ka meuribai geujak jalan. Dong keudroe. Hei. Lam kawan. Ituri jih nyan bawa awak meumasalah. Betul bukan? Dari ablak kan dulu. Nasihat kai periksa ka, ka DP periksa nyoe kan. Ya, kalau motor jih. Jadi nyang kawan ribée ituri. Tapi sang beutôi ituri, karena persis lagée ureueng jak séh udeueng nyan kan. Ureueng séh udeueng kadang dak lé udeueng, meunoe-noe geucukée dak geuturi teuh leumiek lah. Hana geucukée, gueng geurong sagai ngon leumiek keunoe. Ka biasa salah. Ya, weh kan? Ureueng sah udeuen kalau dumnoe geuturi jum tang, hana meugeumah ni. Turi nyoe leumiet. Nyoe ka tuha. Jadi polisi nyan meunan cit. Eh, lôn kukadang, kukadang. Kadang ihôi. Ate ihôi beutôi jih ihôi. Masalah artinya. Oh, ribuan geujak keunoe keue jih keue dah. Bak teungoh jalan. Bak melawan arah idong. Cuma ini kadang idong bak teungoh, kadang idong bak binéh, kadang polisi nyan. Ituri bang, beutôi peugah. Lepak ituri nyoe, kadang tu. Dah tu. Muka. Muka tu ka bermasalah dah. Jiwa, Pak. Ilmu jiwa kan. Oh. Baik itu psikologi lah, jiwa. Panik. Jadi, mantu panik ureueng. Tapi beutôi sang ilmu jiwa ge droen peugah. Karena geupeugah dia, biar kuta krueng bak lôn. Biar kuta krueng geupeugah bak lôn nyan SBY watèe kutika lé ku. Bang Zikri ya. Bang Zikri di Banda Aceh. Apa? Ya, ya. Ka, makanya beutôi geupeugah ilmu jiwa. Geupeugah lah biar kuta krueng. Abuya Kuta Krueng semasa SBY Presiden Republik Indonesia, beliau adalah Ketua Majelis Zikir Nurussalam Aceh mulai tahun 2014 sampai 2019. Untuk Aceh yang ketua. Peugah bak lôn. Hai. SBY nyan, jak meurunoe peugah ba mantong untuk peugöt jaroe nyan u Amerika. Makanya kan Pak SBY peugah ba, saya keu lagèe nyoe SBY meunoe woe u dada jaroe jih bang. Nyang geupeugah nyoe, nyang ileumèe jiwa gob peugah. Jak meurunoe mantong u Amerika nyoe peugah nyoe. Makanya SBY ka saya peugah ba, ka lagèe nyoe SBY u dada tadi. Ha, ni. Jokowi, presiden dia kiban nyoe dia apa? Nyata ka meurunoe lé jih. Nyang meurunoe di Jawa, di Ai, mesti meunoe. Di Jogja. Beutôi, berarti nyan gob na gulai. Ya kan? Ya, ini kan anak SBY maka, dia maksud saya. Ya, boleh. Meunoe geupeuduk ni kan. U dada geupeuduk jaroe. Geupeugah lôn lah biar. Gah dah mesti lah mesti kan. Hai. SBY meurunoe-meurunoe tu, ha. U Amerika. Nyang geuteupeue. Kan nyang saat ka u Jakarta ni kan, mulai tahun 2014, 2019, presiden SBY. Dan nyan ketua Majelis Zikir Nurussalam. Makanya maulid terakhir, lôn geupakat lé Abiya untuk jak bak Istana Negara tahun 2019, bak maulid Bapak Presiden SBY. Makanya dari Aceh, na meulapan ureueng jak, Abu Kuta Krueng, Abiya, Walid Marhaban almarhum, Abu Daud Hasbi, Teungku Sanusi nyang jak saya Abu, harôh lôn sidroe. Makanya kamoe 2019 jak keudeh u Istana Negara bak Presiden Susilo Bambang Yudhoyono. Nyang golom Covid. Golom lah. Makanya lôn dai kata kupeugah bak dakwah hana cakeueng, memang hana kujak lôn. Benteng gura-gura. Oh, hana. Karena hana untông jih kupeugah bak dalam pura-pura, aku nan tamah seudeukah. Mulai Inggris. Kecuali nan tamah seudeukah, aku peugah pura-pura. Kan hana kujak lôn menghadap ke Istana Negara aku lah. Mesti kan, mesti contoh apa ya, kebetulan di gambar jih kubu bak Facebook itu. Kan gambar jih kubu bak Facebook. Latar belakang. Latar belakang Facebook. Ya. Sampul. Sampul. Ini kan saya. Ini sebelah ini. Waktu muda-muda dulu. Nah, ini di Jakarta, di Kalimantan. Kok ganteng lu daripada sekarang? Ha, masih muda. Saya tu. Ya, betul. 2019 di Istana Negara. Ayo, kamu udah, aku udah belum dah, aku udah. Menteri muda dah. Di Istana Negara. Nyoe kan dulu. Hana mesé lah. Nyoe bahasa nyoe, nyoe jeuet duek ya jok seudeukah nyoe, nyoe jeuet kulakèe. Payah tamah, kan? Payah tamah. Hanya duek itu. Tu kan. Inti jih. Nyang keu hari raya adalah hari yang disunatkan bersedekah kepada umat Nabi Muhammad. Nah. Dan demikian lagi terafdal memberi sedekah pada tempat yang mulia seperti Mekah dan Madinah, istimewa lagi di dalam Masjidil Haram, Mekah, yaitu amat besar pahalanya. Karena tersebut di dalam hadis bahwasanya berbuat satu kebajikan di dalam Masjidil Haram adalah ganti pahalanya seperti 100.000 kebajikan pada tempat yang lain daripada Masjidil Haram. 1 boh rakaat taseumayang Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 boh taseumayang di masjid ringlang. 1 boh rakaat taseumayang. Makanya meusti ureueng pajan peugah di pih meusti ureueng kapu, niet ilèe ya tahu Nabi, karena pahala sideh beda that ngon sideh. 1 boh rakaat taseumayang di Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 boh rakaat taseumayang bak masjid ringlang. Pahala jih pih. Nah, meunan. Mana ada kena sembahyang 10 uroe tadi, kan? Heeh. 10 uroe. 10 uroe watèe idéh. Ah, dah kali ni gini. Aduh. Bèk na beli lagi, dah ni. Boleh buru. Mana tahu, punya jauh ya. Nyan ngon ék keudéh. Salah droe. Kan, jih teuta ék keudéh tandum droe di lé umu ka padum. Oh, beuna tu. Tandum dia. Kan, tandum droe di lé meusti, tan peugah nyoe keunak bloe, nyoe keunak ék keudéh. Nyang umu ka padum, padum kamoe nyoe. Nyoe kan 51. Nyan 51. Awak tajujung nyan leubeh utang 5 thon tu. 6 thon tu, tika jih itu gitu kan. Wah, ada juga kebutuhan ekonomi perkara itu tu. Pajan padum umu? Pajan. 11 thon tu. Ha. Tip, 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 tip tak keunong jiji. Lai umrah lé. Ha. Umrah lé ke haji cit han teutoh nyoe. Haji cit ka puluhan tahun han teutoh lé. Ya kan? Ha. Selesai nyang na péng, peuti umrah lé. Cuma ha, ha, bilé. Inoe. 30 tadi. Ah, lalu 25 gampok. Tam doa bak binéh Ka'bah. Lôn geupeugah lé Abiya hai. Taék ju keudéh umrah, tam doa bak Tuhan, dan bayeue. Dan bayeue bak Allah. Bak binéh Ka'bah tam doa lé. Geubayeue lé Allah. Kheun Abiya lé. Kai lôn ju umrah, kan kupeue nyang kupeugah banda sosial nyan. Ku umrah ju hana péng lôn, ku umrah. Lakèe bak Allah, ya Allah Rabbi, neubayeue ya Rabbi. Nyang ka hak lôn pabéh bak Nabi droeneuh ya Allah. Lheueh kuwoe keunoe meutoe-toe gula. Ha. Sejak pun, eh. Ha, hana kumu tu. Ka hana kumu tu. 13 hana, kumu hana, kum sawit hana. Berarti beutôi janji Nabi, dan meudoa bak binéh Ka'bah, geupeulang laén lé Tuhan. Nyang laén. Cara. Hana peue tatheun inoe, inoe tatheun inoe, péng kubra peureulèe inoe. Dan peue sayang tu péng. Aci keuneuk kali hana teuingat na kabi-kabi inoe tinggai. Bai cok kacok gom. Kacok kabi-kabi. Kabi-kabi kacok gom. Pulong kapi, pulong buet setak, pulong buet setak. Ha? Kabi. Kabi. Ha? Kabi mana main no? Alah, kan. Beutôi geupeugah. Hana teuingat keu hareuta di inoe, hana teuingat. Saban geu ureueng teungoh sakét igoe, na teuingat geu na iték saban geureupôh di rumoh. Teutai igoe teuingat. Teutai igoe teuingat. Nyoe meunan geutika trok beudeh keuteunangan nyang neuboh di nanggroe Makkah mulia nyan lé Tuhan tuwoe nanggroe droe teuh. Meuinong dan teuingat. Ya. Siapa dah bawa di nanggroe tu? Biarkan tu meunyoe pura-pura hana teunang. Nyang pun jenak. Ya kan? Siapa yang suruh baje malam ni rumoh? Ya kan? Betul. Mustajab doa, ya. Ya. Nanggroe paleng lé nyang keu Makkah Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Itu nan deungoe Walid meunoe di dalam seudeukah dia, kan? Tajak dua ngon inong dia. Pi na péng 10 juta teuma. Seudeukah keu inong. Seudeukah keu droeneuh. Pi na 5 menit tu. Seudeukah keu lôn lom. Nyan seudeukah rata-rata na. Nyan seudeukah ni. Aneh. Nyan maya. Maya. Pane seudeukah. Nyan seudeukah ka mangadat. Seudeukah cok api kan ni. Jok lam geulong. Dua kali kafir. Apa boh kafir tu? Ya, mana boleh. Tulak tu. Tulak bru. Tulak bru, ya. Aji kai itu pun pulang, kan? Udah apa je jok pin boh kena. Nyan tu dawa lo. Ka pulang dah ke. Mana bala ke? Buet buet kon. Tu ulo-ulo tu. Hana jeulaih ya, bu-bu teuke. Iya beutôi jih meusti. Beutôi meusti jak keunoe. Jok bu pi blai ie saboh meusti dia pat sulai nya beutôi seuka. Ha. Ka hana tabloe, tajép dari tengok. Roh pala nyan, nyoe roh gobnyan hana soe jép, ka hana pala cit. Jadi gula hana soe jép. Hana pala cit. Hana pala cit. Hana pala. Nah, kau. Jadi, jurus haji. Ka jak haji, eh? Payah, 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 payah pike keudéh Mekah. Ya, payah, bèk. Payah. Dah boh pikiran lah. Baik ni. Tapi meunyo ada daftar haji ni tajak umrah? Jeuet. Ya? Jeuet. Kenapa keu tengok haji Cina rencana di Tuhan tu jak man. Inoe mendaftar 30 thôn keu ureueng po jak. Jeuet jak bak keunan? Daftar jeuet, daftar jeuet, dendam preh nyan, umrah. Karena dia bak umu adat nyoe gedon hampo jak lé baji. Bak umu adat ni daftar keu. Han gureueng bak 25 thôn. 25 thôn nyoe ka padub kah? 50. Ya kan? 45, 75. Tapi doa bi daftar tadi. Doa betul. Nyoe dang-dang trok keudeh deh, ya umroh ni. Nyoe ge teungku nyoe kadang-kadang untuk keluarga leh, ya daftar. Karena peng-peng teman bak YouTuber. Hah? Iya. Nah, ureueng beutôi. Hah? Alah, kerja. Kaya kayaknya pakai kuipeng malam-malam nak ada pala lagi. Apa kali? Ada lebih. Karena lebih. Kali. Kaya kena, kaya apa? Dah ada gurèe ada tadi. Apa? Dari jauh, dari belakang. Nyang karab deuh. Jadi, Bang Tuloi nyang geubloe seng 10 krek tu. Bak ulama. Pasal nyan payah lakèe ju lé. Dan na péng ju lah. Nyan ge ya, payah lakèe ri. Tingkat hana lakèe balum ka geu. Bèk lagèe bunoe jak benda cek. Sakit dada tu. Na ureueng la, na ureueng meuseudeukah meunan. Tapi na cit bukan lam bunoe, kan ureueng meuseudeukah nyan kan. Nyang meurumpok misalnya di kantô bupati. Geujak, misalnya bak kantô BU. Geujak lom awak nyan kan, keunoe ka kujok buah tuwoe dong. Alasan, alasan tu lah. Alasan, alasan. Aku nyan sanggup lah. Macam itu, macam itu. Tapi meunyoe lagèe nyan palak tu watèe tadi. Belum palak. Kan, lakèe lé gunong, gunong kita peugah. Kita sekarang cu rumah, droe kupi kuah gitu, ni kupi kuah ni. Ya, betul-betul ureueng dah amin bak Jawa ureueng. Dia kan. Ya, betul ya. Bicara beda-beda. Lé dah rumoh po ureueng seukah nyang kupeugah. Ureueng seukah cut uma, dah ko kira ji. Juga kopi hotel, aduh, kan kopi. Tapi benar. Nyang meuseudeukah di lampu merah kan, meuseudeukah di airdrop. Balik lam video ya. Dong, dong, dong. Dong. Maka, nyan keuh meunan. Jadi, di tanoh mulia, teuta seumayang, jadi tapeubuet keubaikan ini 100.000. 100-nya 100.000. Pahalanya karena bahwasanya satu kebajikan yang pahalanya 100.000. Betul, Beb, gimana? 100.000. Limong. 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 Berarti meunyoe taseumayang inoe Bang Ifah la duek sa, ideh 100.000. Kon 100, 100. 100.000. Kau kujak? Sa banding padum? Sa banding 100.000. Sa banding 100.000. Oh, kan sa banding 100 nunggu. Dua rakaat. Kon sa banding 100, sa banding 100.000. 100.000. Kon sa banding 100. 100.000 mah. Heeh. Lhèe boh nyoe aja. Lhèe boh nyoe. Oh, kon ha, bro. Limong boh. Limong boh nyoe. Hanya 100, lhèe boh nyoe aja. Ah, 100 lhèe boh nyoe kadang nyang haji ka keliru tu kan. Kan berarti nol. Tapi rayeuk dah. Rayeuk dah. Nol. Nol dah kan harga. Berarti tempat 10 uroe tideh. 10 uroe tideh. Tapi seumayang uroe tideh. Ban seumayang keudroe ka hana tameuseudeukah, ka hana jopeng sini. Ya kan? Peubuet keubaikan laén keudroe. Seumayang-seumayang keudroe, tawaf keudroe. Ha, iktikaf keudroe. Nyan na umrah nyang sibuleuen ju? Na, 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 na. Paket macam-macam tu. Nyang sibuleuen, na nyang seminggu. Seminggu lah. Nah, keu nyan. Dan demikian lagi terafdal berbanyak bersedekah tatkala kedatangan pekerjaan yang besar seperti perang sabilillah. Sunat dan sedekah di ketika agama sangat membutuhkan harta kita. Seperti orang ingin perang berpergi perang sabilillah. Maka jih awak ureueng nyoe ureueng tanyoe teungoh perang jak lakèe seudeukah, meunyoe sapo dia nak tagrak. Tamasi. Tamasi. Nyang jih masa Nabi berarti le peureulèe pèng, le peureulèe peubekalan. Ureueng kaya Mekah geuseudeukah. Na nyang jok kuda, na nyang jok unta, na nyang jok keudeueng, na nyang jok plôk ie, ha? Na nyang jok dah panyöt, kon na keu lampa-lampa pasi, payah trép panyöt tu, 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 tu. Na nyang jok sipatu, karena Nabi keuneuk perang, jadi perang sabilillah nyan lé pada tu. Na nyang jak droe mantong, makajih keunan sejarah-sejarah. Aneuk muda nyang lakèe ikot Nabi, han geubi ikot Nabi geupeugah, gata keudéh na mak di rumoh. Nyoe na mak takadém mak teuma di rumoh. Nyoe na ureueng chik takadém ureueng chik, bèk taikot kamoe. Bah kamoe-kamoe mantong keudéh lam prang. Ayo that palai, gata meunyoe na leubeh hareuta, tajok hareuta mantong keudéh. Nyoe na breueh, meunyoe di Aceh na breueh. Meunyoe idéh di Arab na ruti, na gandom bèk, na sie thom bèk, na susu. Tabungkôh keu ureueng nyang muprang. Le that pala deh. Ha, kan? Ka hana muprang meudeh berarti deungon muprang lagèe nyoe, muprang nyoe ngon pesantren. Kon pesantren lôn, pesantren lôn bèk neujok deh, bèk tidak pikir nyoe. Ku Muhammad jak teumeu lagi teuka wakèe tu nyan. Adak nyoe pi ka bantu. Ada, kan? Lôn nyan hana cukup lakèe aju. Karena bagi saya, harga diri lebih mahal dari harga beras. Harga beras. Betul. Terus bawa bahasanya. Terus, kan? Tapi ide pikir dulu dengan Muhammad harga. Oke. Oke, nah harga diri. Ka nyoe tabeuet, ka kapeue teungoh tabeuet bagai, bagai nyoe. Ya. Nyan dak kupeugah that lagèe droe ka hana jok tu. Berarti jih bèk ikeu lé gob. Aku jeuet ni nah. Nah, nah. Ka. Dan gerhana. Gerhana dan sakét. Pakon geubeuet gerhana sakét? Karena gerhana ureueng tu ada pèng. Gerhana ureueng, gerhana ureueng. Pakon lam gundah. Lam gundah hana peue pajoh. Pane geurumpok jak u blang. Keu gerhana buleuen, gerhana meuturoe. Nyan lam masa nyan lam seudeukah leubeh lé para. Dan sakét. Kok sakét di ente. Meunyoe gét ulang kon tu, sakét tu sakét di. Kah na pèng dak, pejabat dak na pèng. Tengok uroe nyoe, tagrak-grak buet, tagrak-grak buet, cut, tabla kolor-kolor, anu tu. Pengarah sehat tu kan. Ni sakét mesti buleuen tok kena minta pèng. Di buleuen sakét buet-buet di pungo lego. Untuk gedon. Rambut ni ka rusak lah, bak ka rusak ni ka bilar. Ha? Lampu ka putôh, padahai ka icu lampu. Meubuah dah tahu pi bang. Ai peugah pukat ka bri tikhan, ka keunong gareung, padahai pane. Ai peulewa uli ni. Tinggai tikhan tu. Nyang keu meunyoe kon droe teuko. Tahan sakét droe teuko. Nah, ureueng sakét sunat meuseudeukah. Nah, ka jeuet ureueng Aceh, tiep na ureueng sakét geujak geumé seudeukah. Tapi tiep keadaan, ureueng kasoe sakét, dak pih ureueng na pèng sakét. Tiep ureueng sakét geujok seudeukah. Padum hana geujok. Bak jaroe, geusak wie bantai. Aneuk ureueng ka hana deungon that. Ya. Minta pada seudeukah keu ureueng sakét. Termasuk ureueng sakét ureueng madeueng lam kitab. Takkan nyan sakét nyan di teungoh daripada sakét maté. Nah, makanya ureueng tanyoe Aceh, lagèe saboh ureueng madeueng, geujok seudeukah. Ka hana geujok seudeukah lalu ureueng jameun ureueng tarek. Tu geujak dom. Geujak dom beu, ha. Jameun sabab na jaga ureueng sakét. Geujok beubreueng tarek. Geumé woe aneuk limong boh. Ha, ureueng madeueng. Beda ngon ureueng madeueng laén, ureueng madeueng nyan meukat ureueng tan. Madeueng hana tép-tép lé lôn nyoe kan. Nyan awai madeueng teuh geukoh boh jak cu-cu, cu-cu nan jak. Hana treun-treun. Ya kan? Ureueng madeueng awai ka cu-cu jak. Ikat keu geuieng lom bèk rek-rek tasa-tasa nyoe. Rek tasa pha jak cu-cu, cu-cu. Abang ikoh boh awai, ikoh boh awai kan ija-ija watèe keunoe teurik lé teungku lé mak tu. Nyan jih sapu. Pak di waktu ti ni bintang. Anjing goblok yang mana? Yang apa yang mana? Mama aja belum. Nyoe lé. Masa kubur dan awai nyan kan? Anjing pai anjing goblok yang mana kan? Duduk tu. Wah, nak ubat pedih lah. Dah put. Kah. Orang sakit. Dan tatkala mengerjakan pekerjaan haji dan masa pergi-pergian. Masa pergi-pergian dan tatkala minta hujan, nyoe sunat seudeukah. Dan tiada dikehendaki bahwa Barang siapa berkehendak memberi sedekah, senantiasa baginya mentakhirkan sedekahnya. Jadi sama dengan dan disunatkan baginya mentakhirkan sedekah karena menghasilkan suatu yang afdal daripada yang tersebut itu. Hanya yang dikehendaki akan dia diperoleh suatu yang terafdal itu sunat muakkad bagi berbanyak sedekah. Hana sunat, hana tameuseudeukah lé, tapreh lé. Nyoe hana. Hana tameuseudeukah lé. Aka preh lé. Itu bak ureueng woe tadi. Ureueng woe beuneuh nangkot ke, nangkot nyai takan tu. Lôn woe. Abu bu. Alah, bah singoh dong, ya singoh, kadang singoh leuru. Jadi hana sunat meunan peusingoh-peusingoh. Kadang singoh ureueng tak? Bah singoh pujoe na 20 boh na, ke sepo atau ya dari. Hana sunat meunan, preh meunan. Nyang kana lanjutkan dulu. Lebih mudah. Nyang meunoe cit tu. Na boh amplam tu dua boh tu. Ubit-ubit tu, cikok-cikok lom. Jok nyan dilèe. Ukeue aneuk miet. Singoh tabaki lom. Bèk tabaki nyoe bèk tajok nyoe hana mangat. Singoh bibit pluek ni rhot nyan tajok gare singoh. Kadang singoh tereu hana dayong. Icok juga ya. Icok lah ya. Atau rhot ulèe ka boh darah ko. Boh darah. Boh darah ka hana pajoh. Hana pajoh darah. Hana kan? Hana pajoh. Hana pajoh. Jameun boh darah hana pajoh. Maka boh pajoh. Barét ulèe tekok nyan ka hana pajoh lé gob nyan. Hana pajoh. Lagèe nyoe hana, ada darah di pajoh. Boh darah. Di pajoh ipuek. Kan boh darah pi. Kami dah tiap betul eh. Boh darah itu tak bisa makan. Boh darah itu adalah buah kayu yang itu ke buah tu ulèe, buah tu badan. Badan, pokoknya tersentuh, tersentuh tubuh dah kayu. Ha? Asai tersentuh kubak badan. Bau ulèe yang biasa di kepala. Ha. Itu namanya boh darah. Boh darah itu diharamkan makan oleh selain pemilik tubuh. Orang lain. Orang lain makan. Enggak. Orang lain enggak boleh. Dia yang wajib makan. Oh, yang kena tumpah tu. Oh, jadi takheun bahasa kamoe boh darah. Nyoe boh darah tajok hai tu. Hai tu. Ya kan? Hai tu. Bèk-bèk nyan hak droe. Itu kan dia. Itu yang orang tak bukan kai. Ya. Awak nyoe. Abang peulampuk tu tuléh dia hai cai ko. Ha. Letak dalam tengok. Boh darah. Nanti upa je dulu. Ha, nanti. Kah. Karena besar pahalanya lagi terlebih diharapkan bagi menyembuhkan hajat dan menghilangkan cita kesusahan hati. Maka dari karena itulah disunatkan memberi sedekah kemudian daripada jatuh kemudian pekerjaan maksiat. Sunat dan sedekah lheueh tapeubuet maksiat. Lheueh tapeubuet maksiat, sunat dan sedekah. Pakon na itu beutôi. Tapi bèk bencana ke? Ha? Kan bèk bencana. Buet maksiat lain. Kan lain lagi meuseudeukah ngon niet, meuseudeukah ngon maksiat. Lain bab. Lain bab. Lain bab. Lheueh peubuet maksiat sunat sedekah. Meuseudeukah. Apa maksiat? Ya terserah mau pribadi. Lôn na maksiat droe, lôn mungkin leubeh rayeuk daripada droe. Sunat meuseudeukah. Lheueh tapeubuet maksiat sunat meuseudeukah. Baroe na deungoe nyoe watèe pengajian Abu Mudi ka geupeugah lé Abu Mudi di teungoh-teungoh lah. Sapian. Sapian. Apa nak jak baroe ni? Meusulet di ateueh peubahgia ureueng inong wajéb. Meusulet di ateueh peubahgia ureueng inong wajéb meusulet. Mau ka jak, mau jak lé ka bunoe ka. Aneh, wak duek ngon teungku. Padahai pada tu, wak duek. Mesti ada peugah meude. Dawa. Dawa. Ah, betul. Beutôi. Makanya keu Abu Mudi, droeneuh kan beda. Droeneuh teupeu sagai huköm sulet hareuem. Hareuem. Neubeuet. Ya kamoe beuet. Bila Mudi. Ya? Kadang dia peugah ni dihantam bang ide. Oh, péng weh kheun. Oh, péng. Aneh ka kubloe kupi keu teungku nyan hana geubuk. Hana. Padahai apa ni ka di uma tu. Karena kan keuma tu kan pandang dah baru inong lah tu. Teupeu keuma tu juga belum pi. Ada awak di pihak telepon ka bunoe ka ada pang. Na sapat ngon kak. Enduk dia ada dia. Kok yo? Na sapat ngon kak ni. Hana ke dia. Hana. Wi péng tu. Ya, apa dah ka hana péng jak gula, pri tu gula ya. Kita sampai hana péng. Hana gede meuseutôh. Péng meuseutôh sakai. Hana tajuk diberi dia lain yang tuha meuseutôh tuha pui kampung péng bunoe jadi baru lihat tu. Wah, ciku. Kacang lu. Habéh lagi. Ya, cikgu. Mantap, saya tinggal pèng 70 tu. 70 tu teuka kau? Rokok, jak boleh, ibu Muhammad, ibu teuka ngon itu. Padahal kita peugah kata juga ada 100. Wajéb lah, demi peubahagia ureueng inong. Bèk gabuk ngon ureueng inong untuk rokok je. Itu lah. Dan ureueng buet teuh peubuet-buet tu teuh teuh apa mai tu kodong kurung. Ya, keulatih ni. Kikik ni madu. Pama, pama dah awak ni. Lebu ke kau minggu. Mau buat awak bohong aja berguru dulu. Yang jeuet bukan jeuet na tempat. Betul, na tempat. Lu hana kuteupeu, betul, lillah peugah. Lôn watèe hana kuteupeu, gabu, gabu pula. Iya. Ha. Beureukat hom, kada peue-peue. Habis lebih, saya terpikir dah beureukat bèk beureutoh sama dia. Bèk gabu saja. Karena lebih berat risiko. Lebih berat risiko dia. Mudarat, mudarat. Ya kan? Ya, mudarat. Ya, ke dia ni kalau. Bang. Nanti aku tengok. Bagi nyang kalon-kalon, biasa tu. Berarti pakai ilmu. Berarti nyoe ka beutôi. Berarti kana huköm cit. Gampang mat. Watèe bucor rahsia, tinggai wai teungku meunan. Ya, beul. Kira kana ka deungoe trok nyan. Ya, ya, ya. Na deungoe baroesa ka geubantah tu. Hana bantah ureueng inong. Nyang keu geubantah rumoh tu. Ureueng inong top punyueng kita. Top. Yang penting bahasa untuk nak peugah bahwa ini rahasia kami. Ureueng inong kena cit nandum. Peugah cit lagi. Itu ngadeng perasaan teh bak atas api. Ha, itu. Nah, cara mi ba, mi lam kitab. Kon pih agama nyoe keujidat kon. Kon kaku, hana kaku. Ha? Ha. Mesti ibayang lé gob tete, mesti ada ya beuet-beuet, ibayang lé gob tete awak-awak duek di babak keren-keren, ki keumbeuet di ma, ageng-ageng mi trang ek tu. Ane na meunan mandum, ha? Nyoe dia kan duek-duek peugah-peugah ba droe nyoe ya kan. Ka hana kureueng martabat untuk wali, ka hana leubeh martabat keu pakai ija krueng. Saban cit kita duek, tapi pih rukok. Hana rukok lôn, lakèe rukok droeneuh. Hana rukok droeneuh, muda droeneuh. Aduh. Ujung-ujung beuna jilok. Bukan masalah deh. Ya, buat banyak masalah. Tukar kali kuah kan. Bau. Ya, suka. Ka bunoe mata kena. Juk kau, kau, peugah. Bau. Dah. Dan demikian lagi sunat bahwa ada yang disedekahkan itu suatu yang dikasihi akan dia, supaya diperolehnya kebajikan karena Allah Ta'ala. Sunat dan berkah ata-ata nyang tasayang, bèk ata-ata nyang tabenci. Nyoe ata-ata nyang tabenci, ni salah. Nyoe ata-ata tasayang, ni pahala bacut. Gitu. Seudeukah patu nyang hana tapakèk lé. Na, na pahala tu cuma kontrol tapi hana tapakèk lé. Na, na pahala tu keu hana. Tam seudeukah bajèe nyang ka ubit. Na, na pahala tu keu hana. Kan bidroe hana tapakèk lé. Na kan? Na, na. Jadi sunat tam seudeukah ata-ata nyang tasayang bacut. Ata tasayang kan leubeh göt. Seperti kheun Allah Ta'ala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Artinya, tiada kamu peroleh akan kebajikan hingga kamu sedekahkan daripada barang yang kamu kasih akan dia. Makna tiada kamu peroleh, yaitu hana pahala terafdal bagi gata tam seudeukah sesuatu barang kecuali barangnya yang terafdal, tane that pahala tam seudeukah yang barang yang terbaik. Nah, barang nyang tasayang. Manok tu. Dua lhèe boh, dak dok ka sakét. Sakét ai bloh-bloh di jibi. Ulèe ka ngieng. Au binéh ulèe. Ya icoh pun ka inoe icoh au binéh. Nyan dah seudeukah. Nyang gagah na ijan. Nyan dek kai pajumpu binéh icoh. Nyan dah seudeukah. Ureueng inong kok klik-klik ka. Jameun kadang babang iya. Jameun tiep ureueng tuha-tuha, ureueng-ureueng gampông-gampông. Manok agam geulakèe ibi. Ya, dia apa agam. Buet nyoe kan, ya? Nyoe kan? Kan si mak-mak droe ni. Manok agam geulakèe bak rumoh lôn kan. Geujak peuagam. Begitu. Geujak peuituboh sagai. Nyan cuma limong uroe geupolong. Nyoe lé? Hana lé ureueng ibi. Nyoe manok agam gob ijak bak tengok iparuh aju. Manok bak rumoh-rumoh nyoe. Nyan dua brok akai ureueng. Hah? Awak manok agam geulakèe, iké agam nyoe kamoe lakèe. Nyoe kadang-kadang. Dan makruh mensedekahkan harta yang bercela jika ada belinya harta yang baik. Makruh tameuseudeukah nyang ata-ata hana tarindu, nyoe na nyang göt. Makruh tameuseudeukah. Jadi na péng brôk ngon péng barô. Péng sama, péng. Nyang kah bacut. Kan, nyoe péng nilai jih sama-sama. Sama, double juga, alhamdulillah. Ha, nyoe bajèe meusti. Bajèe, ya. Ha? Jadi buka. Baru-baru lagi. Makruh tameuseudeukah ata nyang hana, ata nyang reugèe bacut, meunyoe na ata nyang leubeh istimewa. Maka na lé ureueng kalon teuntèe geujak meuseue, teuntèe geuseudeukah, teuntèe geupeugah, "Ya, kuang dua boh cit." Sengaja geumita nyang 15 ribèe. Nyang 16 hak bèe. Bupé. Tajép ukuran bupé dah, Pak. Ini kena, weh. 15, 16 kena. Ha, jadi nyang geuseudeukah begitu nyang 15. 15. Ipeugah nyoe na, ya, kuaking nyoe. Padum saboh? 16. Oh, bèe. Nyang merek AA mantong na. Haba AA 15 ada kan? Dibayang tiap 15, rampok ureueng parkir. 15 tu. Dan demikian lagi makruh mensedekahkan harta yang syubhat. Jadi harta yang syubhat bukan milik droe pribadi, yang makruh mensedekah. Hana phala. Makruh. Makruh na phala, cuma ni harta yang syubhat. Mana harta yang syubhat? Harta geutanyoe na nyang haleue, na nyang hareuem, hana turi lé teuh haleue teuh hareuem. Tanyoe tapeugah leumo na, tapeugah leumo ka haleue. Tanyoe tabuet beulaén na nyang péng hana na geujeulaih, kadang sapa turi tadi. Makruh meuseudeukah meunyoe hana taturi. Makanya ureueng sigoe-goe ureueng geumeuseudeukah ata nyang göt. Lôn pernah na meuturi ureueng di lôn hôi sidroe. Geujok seudeukah keu lôn, keu dayah. Khusus geuwoe lé ulôn sampoe gacok péng. Ngai lôn peusan woe lé gacok péng. Lôn na péng haleue 100% di rumoh kukubah ngai. Lôn peujabat, lôn peujabat lah lôn. Peujabat. Na péng haleue 100% di rumoh kukubah lam dompet, lam dompet jih. Lam dompet jih. Pane péng nyan? Ata lôn peusewa rumoh lôn, rumoh pusaka mak lôn. Sewa rumoh pusaka mak lôn. Ideh kubah péng nyan. Dia kan dia punya duit. Di keh dia punya duit. Noh, dia tunjuk nyan. Noh. Pada mi penyempuh nyan. Jadi pulanglah dia lôn semuanya beli duit. Khusus uang itu. Uang bayi. Nyang geuleupeue droe, saya peumakan syubhat. Hai pempé gantung, tapi lebat lah. Pempé gantung, alhamdulillah. Cocok, cocok, cocok. Tapi beutôi sih kan. Geuteupeue salah buet cit. Tapi haleue cit kan? Haleue tu. Haleue cit uroe akhirat, haleue cit. Nanti kok kacok dia, biar kacok berarti sama kok. Genah, kan geuwoe uduk gacok péng tu kah. Péng disewa rumoh mak geuh di Krueng Manis. Rumoh mak nyan kareh nyan. Nyang geuwoe keudeh tu gacok péng di pesantren. Biarlah saya melakukan dengan seikhlas mungkin. Nyoe péng nyoe, wah, hana tu, hana. Na hak tanyoe, na hak gob. Nah, itu. Dah. Dan jangan ia enggan dan malu daripada memberi sedekah yang sedikit. Lam udeb, nilai sedekah bukan tergantung dari banyak dan sedikitnya. Jangan malu hati untuk memberi sedekah yang sedikit kepada orang yang hendak diberi. Nah, kayong meuseu ureueng na péng. Tajok ju seudeukah keu gob meuseu 2 ribèe. Keu ureueng taseudeukah 2 ribèe ka lumayan, bukan? Nyang bèk uroe raya, ada nyang uroe 2 ribèe taboh nyan pelecehan seksual lah. 2 ribèe taboh. Buet taboh, buet. Tapi lôn kan bro akai ku bang, peugah bak ureueng nyan kai. Meunyoe neujak-jak bak lôn ataupun neujak bak gurèe nyang peulaén, bèk neuboh seudeukah 2 ribèe, uga bèk neujok na. Nyan bak meunyoe lôn pribadi nyang kuanggap droeneuh kriet that. Mungken mai boleh bang. Secara normal. Mungken 2 ribèe péng gitu kan. Kan? 2 ribèe geujok seudeukah keu teungku. Buet, buet, buet. Sabab kan ramé. Kon. Saboh amplop, peue seudeukah, jok seudeukah, jok seudeukah. Na seudeukah 2 ribèe tu. Mungken nam péng. Sang ham mungken sama, mungken mi. Meusti bèk brok pih nyan, keu nyan. Makajih lôn kupeugah bak ureueng inong, bak ureueng inong, eh. Bak ureueng jaja bak lôn tu. Lôn bèk cakap, kan keupeue-peue. Demi keu gèt akai lawan. Hana payah cakap-cakap di lam udeb nyoe. Hana jok seudeukah, hana jok 2 ribèe hana jok lôn. Bukan pelecehan, tapi meusti akai mantong hana gèt. Kriet that. Ha, 2 ribèe hana gèt. Pes wih ku jagai puo. Lôn peugah jeuet itu. Lôn jeuet apa? Kan keupeue-peue. Meusti nak gèt akai ngon su. Bak kujak bak teungku laén bèk meunan akai. Kalau bak pesta gob 2 ribèe jok péng lagi. Buka lé po rumoh. 2 ribèe. 2 ribèe. Pajoh buang ngon cuk. Ngok. Ngok. Jak bak es krim lom. Jak bak mi caluk lom. Ah, mé kado utan, lagèe cenca lom. Man, alah, memang daripada tajok 2 ribèe payah alah tajok. Sayang gok rumoh malèe. Malèe nyan geuprik dua lom na. Ka 2 ribèe prik dua lom. Tika sapo ju, dua amplop lom. Amplop meunoe, amplop saboh prik dua lom. Ha, prik dua. Lam tu kan tika sapo dua boh amplop. Saboh amplop prik dua. Nya tu nah. Ka sép inan. Wah, babah sehat, ya, mudah rezeki, mati dalam iman, berbuah dan jodoh nasab. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin.